Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Falamma rafa'a mongko semangsane ngangkat Nabi ra'sau ing mustaqal Nabi minaruki saking rukuk. Waqalan dawu Nabi ngendika Nabi sami Allahu liman hamidah. Ing sami Allahu liman hamidah. Ini Nabi ketika sholat jamaah iktidal sami muga-muga nampa sapa Allah liman maring wong hamidah kang muji man ing Allah. Kala mangko ngucap sapa rajulun wong lanang. Wara'ahu ing dalem buline Nabi ada seorang sahabat yang di belakang Nabi mengucapkan Rabbana lakal hamdu. Jadi kesunahan Rabbana lakal hamdu itu bukan diajari Nabi, tapi sunnah takriri namanya, sunnah yang diikrarkan oleh Nabi. Ada sahabat yang punya inisiatif mengucapkan Rabbana lakal hamdu ketika i'tidal, oleh Nabi tidak diingkari. Ini namanya sunnah takriri. Rabbana doh pangeran kita laka kedue Tuhan alhamdulillah segala puji. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Hamdan kalawan pujian katsiran kang akeh, thayyiban kang bagus, mubarakan kang den berkahi fihi ing dalam hamd. Falamang sarafa mengko ing dalem semangsane buyaran sapa Nabi min sholati saking sholati Nabi, kala ngendika Nabi laqad ra'aitu yaktine teman-teman ningali ingsun tis'atan wa salatina ing 39 apane malakan malaikate. Ya ba'tajirunaha padha gegancangan sapa tis'ah wa salasina malak. Ha ing kalimah Rabbana lakal hamdu. Ayahum ing di-indine malak yaktubuha nulis sapa malak ing kalimah awalan ing dalam kawitane. Jadi ketika ada orang mengucapkan saat i'tidal Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih, ini ada 39 malaikat yang berebut ingin paling dahulu siapa yang nulis pahalanya. Berebut ini, rebutan 39 malaikat pengen yang lebih pertama kali yang nulis pahalanya orang ini. Wa qala sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah iku tamlau ngebai apa kalimah alhamdulillah al-mizana ing timbangan akhirat. Wa ma an amalan ora paling nikmat sapa Allahu ala abdin ing atase kalimah ing siji nikmat wa qala ngucap sapa abad alhamdulillah illa waqad adda kejaba teman-teman wis nekani sapa abad syukroha ing syukur nikmah. Ketika dapat nikmat kok alhamdulillah, ini sudah melaksanakan kewajiban syukur. Fa'in kola mengucap abad ing alhamdulillah asa dalam ambal kaping pindho 2 kali alhamdulillah alhamdulillah. Jadada mongko nganyar-nganyari Allah lahu maring abad sawaba ing ganjarane kalimah. Yang kedua ini sebagai pahala bagi dia. Fa'in kola mengucap sapa abad ing alhamdulillah asa dalam ambal kaping 3 ghafara mongko ngapura sapa Allah zunuba ing dosa-dosane abad. Kalau bisa dapat nikmat itu baca alhamdulillah 3 kali berarti. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Diampuni dosanya. Wa qala ngendika sapa Nabi alhamdulillah utai kalimat alhamdulillah iku ra'sus syukri, pokoke syukur. Wa masyakara ora syukur Allah ing Allah sapa abdun kawula lam yahmadhu kang ora muji abad ing Allah. Belum dianggap syukur kalau seorang hamba kok belum memuji Allah.
Harusnya kan asyukrulillah, tapi kok alhamdulillah. Karena ini tidak dianggap syukur kalau belum memuji Allah. Jadi bukan asyukrulillah tapi alhamdulillah. Wa qala ngandika sapa nabi awwalu man utai kawitane wong yadkhulu kang manjing man al jannata ing swarga iku alhamduna wong kang padha akeh muji kabeh Allah ing Allah ala kulli hal saben-saben tingkah. Setelah makan alhamdulillah, minum alhamdulillah, tidur alhamdulillah, buang hajat alhamdulillah, pakai baju alhamdulillah, pakai sandal alhamdulillah, nikmat apapun alhamdulillah, namanya hamadun. Ini mereka orang yang pertama kali masuk surga. Ja'alana wa minha. Wa qala ngendika sapa Nabi innallaha sak temene Allah iku layar do yaktine ridho sapa Allah anil abdi saking kawula yakulu kang mangan sapa abad al aklata ing sak panganan kaya maduhu mongko muji sapa abad ing Allah alaihi se akla sekali makan alhamdulillah Allah sudah ridho itu. Ayah sopo tau ngombe sapa abad asurbata ing ombenan kaya madu mongko muji sapa abad ing Allah alaihi se surba satu minuman alhamdulillah. Waru yang dinyatakan apa ananuhan saat Nabi Nuh sallallahu ala nabiyina wa alaihi wasallam. Jadi boleh begini, sholat kepada Nabi Muhammad wa alaihi wasallam, atof diatofkan kepada sholawatnya kepada Nabi. Karena ida akala, karena biyen sapa Nuh iku ida akala enten kelimangan sapa Nuh au syariba utawa ngombe Nuh kala ngucap sapa Nuh alhamdulillah. Fasammahu mongkon juluki ngarani Allah ing Nuh sapa Allah abdan ing kawula syakuran kang akeh syukure. Nabi Nuh itu dipuji oleh Allah, innahu kana abdan syakura. Nabi Nuh itu hamba yang banyak bersyukur karena nikmat apapun disyukuri oleh Nabi Nuh ini. Walaupun makan dan minum. Salman Al-Farisi radhiyallahu qala ngendika ma min abdin ora saking kawula yaqulu kang ngucap abad hina yusbihu endam nalikane manjing subuh sapa abad bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih, bacanya itu sorofa mongko bakal ngengokaken sapa anhu saking abad sabin aing 70 apa nauan warnane maceme minal balai saking bilai. Kalau pagi subuh baca itu Allah akan menghilangkan darinya 70 bencana. Adna utai luweh andape sabin iku alhamu mumet, minimal mumet, stres, banyak pikiran, susah, itu alhamu maknanya. Dihilangkan kesetresannya, kemumetannya, kesusahannya. Minimal dari 70 itu minimal. Faslun te fasal fi fadilati tahmidatin ing dalem kautamaane pira-pira pujian mahsusan kang den khususaken. Waradat kang tumeka apa tahmidat an abina saking bapak kita rupane Adam alaihi salam. Pujian-pujian yang diucapkan Nabi Adam ini. Ana sak temene Adam iku kala ngendika Adam ya Rabb bido pangeran ingsun sagol tani gawe sibuk tuan ing ingsun bikas biadi kelawan nyambut gawe tangan ingsun. Nabi Adam kan ahli surga, penduduk surga, anak surga Nabi Adam itu. Kalau di surga mau makan tinggal
hatinya ini kepengin makanan datang, cuma mikir nikmatnya datang, nggak perlu masak, nggak perlu menanam, nggak perlu menyiram, nggak perlu panen, langsung matang. Nah, setelah beliau turun di bumi, payah beliau ini, harus nanam dulu, merawatnya, menyiraminya, nunggu panen. Setelah panen baru dipanen, terus diolah, lama pokoknya, sampai matangnya itu lama. Capek Nabi Adam ini, tangannya capek, kerjaannya banyak akhirnya. Fa'alim ni mongko murugi mulang tuan ing ingsun sayan ing suci-suci fihi ing dalem, fihi iku ing dalem syek majami'ul hamdi utawi pira-pira kumpulane pujian, watasbihi lan tasbih. Saya sibuk ya sekarang di dunia ini, tangannya kerjaannya banyak. Tolong saya diajari kalau memuji Allah itu biar terangkum, ringkas. Jami'ul hamd itu meringkas cara memuji Engkau ya Allah, cara bertasbih kepadamu diringkas, namanya majami'ul hamdi wa tasbih. Fa awha mangko paring wahyu sapa ilahi maring Adam, ya Adam muhi Adam, ida asbahtan dalem nalika menjing subuh sira fakul maka ngucap sira salasan kelan ping 3. Wa ida amsaitan dan menjing sore sira fakul maka ucapno sira salasan kelan ping 3. Baca subuh 3 kali, asar maghrib 3 kali. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan wa fi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan kalian pujian yuwafi kang nuhoni apa hamd ni'amahu ing pira-pira nikmate Allah. Wa yukafi ulan bandingi apa hamd mazidahu ing tambahe mazidahu ing tambah-tambahe nikmat saka Allah. Fadzalika mangko utahe mengkono alhamdulillah Rabbil alamin hamdan wa fi ni'amah wa yukafi mazidah iku majamul hamdi wa tasbih. Warwiya dan diwatakan opo ana rajulan satu lanang syariba ngombe rajul mimma zamzamin saking banyu zamzam. Ada seorang laki-laki minum air zamzam. Faqala mangko ngucap sapa rajul alhamdulillahi rabbil alamin kama yanbaghi li jalali wajhi. Alhamdulillahirabbil alamin kama yanbaghi kaya oleh seyukja apa hamd li jalali wajhi maring agunge zate Allah. Fa'azolat mongko gawe payah apa kalimah bil malakaini kelan malaikat loro ayat tu bayan nulis sapa malaikat sawabaha ing ganjarane kalimah. Orang malaikat menulisnya ini sampai payah saking banyaknya pahalanya. Gimana ini pahalanya kok banyak sekali Allah? Faqala mongko sapa Allah taala uktubaha kama qala. Uktuba menulis sira loro ha ing kalimah kama qala kaya ngendika sapa abad. Sudah kamu tulis saja sesuai ucapannya. Nek tulis pahalanya ya capek saking banyaknya pahalanya, maksudnya begitu. Faslun inda fasalaken fi haqiqatil hamdi dalam hakikate muji wa syukri lan nyukuri nikmati Allah. Alhamdulillah lafat alhamd huwa ya asana'u ngalem ala mahmudi ing atase wong kang den puji bijamili sifati lan indahe baguse pira-pira sifate mahmud alal itlaqi ing atase mutlak, secara mutlak ini memuji Allah al-mahmud dengan keindahan sifat-sifatnya. Wa syukru utai lafal syukur bahwa syukur iku as-sana'u ngalem bi in'ami klan oleh paring nikmate Allah khosatan klan khusus. Kalau syukur itu hanya secara khusus kok itu nikmat
sehat misalnya, ya sehat tok. Tapi kalau hamad lebih umum. Wal madhu utai muji ngalem iku yasmuluhuma mengko apa madh ing hamad wa syukur. Wa naqitul hamdi utawi kosok waline hamad iku azambu modo. Wa naqidu syukri utawi kosok waline syukur iku al kufru ngufuri. Lawannya memuji menghina, lawannya syukur mengkufuri. Wa huma utawi karone iku mutalazimani saling tetep karone, saling bersinambung. Walidhalika karena mengkono mutalaziman kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma syakarallaha abdun lam yahmadhu. Ma syakara durung syukur Allah sapa abdun kawula lam yahmadhu kang ora muji sapa abad ing Allah. Jadi tidak asyukrulillah tapi alhamdulillah. Karena kalau sudah alhamdulillah otomatis syukur. Kalau cuma asyukrulillah belum tentu hamd. Wa fasara lan nafsihi sapa Ibnu Abbas qaulahu ta'ala ing pengendika ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin. Surat Al-Fatihah berarti ini. Tafsirannya menurut Ibnu Abbas bisyukri kelan nyukuri lillahi ta'ala maring Allah ta'ala. Wa yufarraqan den bedakno karone lafat hamd wa syukur min haitsu wad lisani saking segarine nyelehaken lisan. Kapan penerapannya ini? Fasyukru mengkotain syukur iku fim qabalatin ing dalem bandingi pira-pira nikmat, walhamdu utai muji ku fi qabalatin ing dalem bandingi pira nikmat wa ghaliha lan liyane ni'am. Kalau syukur itu hanya untuk nikmat itu. Tapi kalau hamd semuanya, tidak hanya nikmat dan selain-lainnya nikmat. Wa syukru utai syukur iku yakun ana syukur bilisani kelawan lisan. Kala ngendika kalau syukur hanya dengan lisan, kalau memuji seluruh tubuh. Kala ngendika sapa ba'dul muhaqqiqin sebagian ulama ahli tahqiq qaddasallahu sirra. Mugi-mugi nyucakaken Allah ing sire ba'dul muhaqqiqin. Ya kula ngendika sapa al abdul faqir kawula ingkang fakir kang butuh maring Allah. Al-kibriya utai sifat meseso, sifat kuwasa, sifat gumedhe iku lillahi maring Allah. Walhamdulillah fayakhudhu mongko ngalap sapa Allah al-haqqu kang maha hak minhu sangking qaulul abad ahda azizin kelawan ngalape zat kang maha menang maha mulya muqtadirin kang duweni kuwasa min indillahi saking arsane Allah. Sapa mutafakkiru wong kang tafakkur mikir amma saking perkara yasul kang tumeka apa anutku ucapan ila lamil khirgi marang lame ini mungkin salah cetak mungkin ila lamil khirgi lam apa lam sawi udah ada lamin ilal khirgi maring reksa minal hamdi sangking muji lillahi maring Allah. Yahuduhu ngalap sapa wong ing hamd muqaddasan haladen susiaken qabla ayat ing dalam saderenge gawe reget ing hamd apa al kaunu anane alam. Jadi ketika ada orang mengatakan al-kibriya'u lillah walhamdulillah, termasuk yang dibaca Nabi ketika sujud, ketika rukuk itu.
Subhanadzil jabarut wal kibriya wal azamah. Bukan Allah yang maha al-kibriya. Kalau orang mengatakan al-kibriya lillah walhamdulillah, maka Allah ini dengan kekuasaannya, sebagaimana caranya menguasai perkara Allah ini. Orang ini kalau mau berpikir sebelum ucapan ini itu loh, ucapan keluar al-kibriya alhamdulillah ini sudah oleh Allah sudah diambil dulu, sudah diterima dulu sebelum menjadi santapannya al-kaun. Al-kaun apa? Lisan kita itu. Sebelum terucap lisan mau mengatakan alhamdulillah, sebelum lisan kita ini ngomong al-kaun lisan, sebelum didengar telinga misalnya, sebelum didengar telinga itu kan al-kaun, semua sebelum dinikmati oleh alam ini. Misalnya sebelum mujinya pakai mic misalnya, sebelum masuk mic namanya adian, sebelum dikotori oleh perkara yang diciptakan Allah ini oleh Allah sudah diterima dulu. Hakikatnya begitu. Wayabqalan tetap. Nah, ini lahunya ini juga alam ini mungkin salah cetak, mungkin lahunya ya tanpa alif lam, lahu mungkin. Lahu kedue man yakul apa sifatun kaula li abdi maring sifatun sifat ya abdi maring kaula haitsu ara candal nalika ngarepna sapa abet ayah matau yen temuji abet ing Allah. Wa wa utai abet iku ghairu qadirin ora kuwasa ala zalika ing ngarse mengkono-mengkono. Ada azizin muqtadir, tidak akan mampu hamba, tidak akan mampu. Bijali nasi kelan budu awak dhewe ne abet fakaifa mongko kepiye sapa abet iku ya'rifu ngare abet ghairuhu ing liyane. Abet untuk memahami itu loh, untuk membayangkan itu. Jadi orang itu kalau sudah ditakdir memuji Allah, jadi sebelum dia mengucapkan dengan lisannya alhamdulillah, itu kan Allah sudah lebih tahu, lebih mengetahui, lebih menerima lebih dahulu. Nah, itu prosesnya bagaimana? Enggak mampu kita memikirkan. Nah, ya kita memikirkan apa yang akan kita ucapkan saja kita enggak mampu. Terus mau memikirkan hakikat alhamd itu untuk Allah itu bagaimana? Ya enggak akan mampu. Enggak akan tahu kita ini. Allahumma do Allah haqqna mugi nyatakaken tuan ing kita bisyudil azzi kelawan nyekseni apes anil kiyami saking jumenengi biwajibi sifatin kelan wajibi sifat siji min sifatika saking birom sifat tuan. Makanya Nabi Dawud itu diriwayatkan dalam munajatnya itu, ya Allah, saya ini nggak akan mampu mensyukuri nikmatmu, karena ketika saya mensyukuri nikmatmu itu adalah nikmat lagi yang butuh disyukuri. Seperti orang ahli sufi mengatakan istighfar kita itu butuh diistighfari. Nah, syukur kita butuh disyukuri. Istighfar kita itu butuh diistighfar, ya istighfar tapi mulutnya tok, hatinya ngalamun, nggak khusyuk, nggak fokus. Istighfarnya kita itu butuh diistighfari lagi. Wong itu dosa loh. Kalau nggak khusyuk kan meremehkan Allah, nggak fokus kan salah, berarti butuh istighfar lagi karena istighfarnya kita bermain-main, tidak khusyuk. Nah, sama syukur kita itu butuh disyukuri. Kok diantara berapa ribu lisan, kok kita yang dikodok takdir oleh Allah mulutnya mau mengajarkan alhamdulillah, itu berarti kan nikmat. Nah, ketika kita mengatakan alhamdulillah itu nikmat, nikmat wajib disyukuri lagi. Nggak mampu kita ini mensyukuri nikmatmu ya Allah, kata Nabi Dawud begitu. Terus kata Allah, kalau kamu sudah merasa seperti itu, maka kamu sudah dianggap syukur.
Kalau belum merasa seperti itu belum syukur, kata Allah begitu. Jadi hakikna bisyuhudil ajzi, kami itu ya Allah semoga kau berikan kepada kami ini persaksian bahwa kami lemah, nggak mampu mensyukuri nikmatmu itu, nggak mampu melaksanakan kewajiban. Wa nazzahalan ngilangaken Allah, bersihakan Allah ana saking kita nafsaka ing awak dhewe tuan linafsika maring awak dhewe tuan. Nafsaka linafsika, yes, angel analis. Intinya pokoknya dari Allah untuk Allah. Amma saking perkara yang bagi kang sayukja apa mali jalali dalika maring keagungane zate tuan wau ifna lan mugi mandhekaken tuan ing kita indah hadul ubudiyati ing dalem langgrane sifat kamawula fil harakan dan pura-pura obah. Ya, jadikan setiap gerak kami itu adalah wujud penghambaan kepadamu. Wasakanati lan pura anteng diamnya kami pun adalah wujud kehambaan kepadamu. Wal bisnalan mugi ngangguaken tuan ing kita aswabal intiqabi ing pira-pira dodot tutup ilaika maring tuan filah dan pira-pira wektu kang sediluk wal khatam pira krentek fabiyadika mengkelan asta tuan maqadiru kulli khairin utawi saben-saben takdire perkara kang bagus atau ukurane perkara kang bagus. Wa anta tuan iku wa anta tuan ala kursi siji iku qadirun maha kuwasa. Amin. Doa ini semuanya. Waqat asbahna lan teman-teman wis gawe wareg marem kita al kalama ing guneman fi mahali ing dalem panggonane kalam akhirul kitab, ing dalam akhir kitab. Nanti kami akan membahas ini secara mengenyangkan, secara banyak sampai marem, sampai penuh nanti ini. Di akhir kitab ada khusus kitab namanya fi kitabil hamdi wasyukri wa udhahnahu lan jelasno kita ing kitabul hamdi wasyukri. Fasulun fi fadilati takbir, dalam utamane takbir. Tiap hari kita ucapkan ini sholat takbiratul ihram, intikal takbir, rukuk takbir, sujud takbir. Ida kanat ing dalem nalikane ana apa azimatun tinemu wae. Ida kanat ing dalem nalikane tinemu apa azimatun perkara agung, ada sesuatu yang besar. Au habat utawa berhembus, bertiup apa rihun angin asifatun kang nyiksa, garing sing nyiksa, angin yang membahayakan. Fa'alaikum mongko iku netepana fa'alaikum ai ilzamu netepana sira kabeh bitakbir kan takbir kalau ada sesuatu yang besar yang membahayakan, misalnya angin ribut, angin lesus, misalnya angin azab, buru-buru takbir. Kalau bisa adzan, kalau nggak sempat adzan takbir. Fa'ina mongko santemene takbir iku yujalli bakal gawe padang apa takbir. Al ajajal aswada ing lebu-lebu kang mabur ireng-ireng, debu yang hitam beterbangan itu faedahnya dihilangkan dengan takbir. Waqad juliban teman-teman dan jajal apa dalika mengkono-mengkono alaikum bitakbir kasiron kelan ping akeh fima wal harbin dalam pira panggonan perang wasatin pira panggonan susah fa salamu hasil apa al farju kajembaran. Kenapa kok ketika perang kok baca takbir? Ketika keadaan payah baca takbir. Ini akan menghasilkan jalan keluar. Sudah terbukti di banyak tempat. Maksudnya begitu. Akan menghasilkan hilangnya rupek, hilangnya susah.
Wa nasrulan kemenangan min fadlillahi ta'ala saking anugerah Allah ta'ala. Wa kaya mengkono azimah au habatirih al hariku tai wong kang kobong kebakaran baca takbir yang taufiu bakal sidem apa harik bitakbili klan takbir. Kalau pas kebakaran baca takbir. Lapa julipan dan jajal dan uji apa dalika mengkono takbir kasuran kalian akeh banyak terjadi kebakaran, bacakan takbir hanya mati apinya. Walid takbiran itu gede takbir mawatin tapi propanggonan kasih rotun kang akeh. Apalagi kok hari raya ya takbir waktu ya takbir ya. Ya tasuk kang jadi khusus apa takbir biya kelawan mawatin minha iku saking mawatin al adate adan ada takbirnya wal iqamatu iqamah wafti tausatan ngawiti salat takbir ihram kalau hal itu setengah saking mawatin takbir intikati berapa takbir pindah rukun mau rukuk takbir mau sujud takbir bangun dari sujud takbir wal aidaini lan riyaya loro Idul Fitri ahad takbir wal khutbah loro khutbahnya juga ada takbirnya wa takbiratu lan ira-ira takbir lailata Idul Fitri ing dalem wengine riyaya Idul Fitri wa takbiru lan takbir al muqayyadu kang den qayyidi fi albari sholawati dan bro ngungkuri sholat fi Idul Adha dalam Idul Adha takbir 3 hari 4 hari tanggal 9 Dzulhijjah dari subuh setelah sholat subuh setelah sholat duhur sholat asar sampai maghrib sholat isya namanya adbari sholawat itu sampai tanggal 13 Dzulhijjah namanya takbir muqayyad namanya. Kasul tefausi fi makna takbir dalam makna takbir. I'lam narasira ana takbir saat takbir iku infiraduhi maha ijene Allah tunggale Allah taala bil kebian kelawan kuwasa kelawan maha gede maha agung. Ini hanya khusus Allah, makanya maknanya Allahu Akbar itu bukan Allah yang lebih besar, tapi Allah yang paling besar, bukan lebih. Karena tafdil itu kan lebih, kalau lebih berarti ada yang sepadan, enggak ada yang sepadan. Wahtisasuhulan jadi khusus Allah bihi kelawan takbir ta'ala menurut Allah. Walai salan orang apa makna akbaru indah apa makna lafaz akbaru iku ana ghairu sa'tan lain awal iku yusariku bandingi sapa ghair ing awal fil kibian dalam moho agung. Apa makna akbaru itu seperti misalnya makna akbaru seperti afdolu atau atwalu atau asghoru, berarti kata-katanya lebih bukan bukan tafdil ini, tapi nggak ada yang membandingi. Itu palingnya besar. Wa ta Allah iku akbaru li akum min hutinimbang ghairuh. Selain Allah tidak ada yang bisa membandingi. Wala musyarikatun lan orang bandingi lawan Allah fil dalam moho kuwasane moho agunge moho sombonge. Fasighatu af'alu mongko utai sifat lafaz af'alu kotak terkadang teko apa af'alu wali rajulan ora den kana biha kelawan af'alu apa atawilu ngutamakno. Kadang sifat af'alu itu enggak semuanya maknanya tafdil. Akbaru maknanya bukan lebih besar, bukan. Kadang maknanya yang paling besar memang. Qala kita sebut al-Imam Al-Ghazali wa qaulu kau ucapan sira paling akbaru paling sang ora apa mana-mana iku Allah saben Allah. Iku akbaru li aku min goli timbang liyane Allah.
Bukan maknanya Allah akbar itu Allah lebih besar dari yang lain, bukan. Id laisa kron orang no makhluk sementara Allah apa baru liyane Allah hatta yuqala saengga den ucapno apa inna usan Allah iku akbarul luwih agung minhu tinimbang ghair. Enggak ada yang lebih, enggak ada, bukan hanya yang lebih, enggak ada yang bandingi, sama-sama besar tapi Allah lebih besar, enggak ada seperti itu. Nggak ada yang sama-sama besar, nggak ada, nggak bisa dikatakan, nggak bisa dibayangkan dalam faktanya, dalam nyatanya nggak ada yang sama-sama besar dengan itu, nggak ada. Bal kullu man balik sekabehane wong siwa kalian Allah fa mengkotai man siwa iku nurun cahaya min anwari kudrat saking pira cahayane kuasane Allah. Misalnya malaikat besar, tetap dia ini hanya ciptaan cahayanya Allah. Matahari besar, langit besar misalnya. Semua selain Allah hanyalah nurun min anwari kudrati. Matahari itu cahaya dari cahaya-cahayanya kekuasaan Allah. Langit itu cahaya dari cahaya-cahaya kekuasaan Allah. Malaikat itu cahaya dari cahaya-cahaya kekuasaan. Semuanya selain Allah itu semuanya hanya nurun min anwari kudrati. Walai salan ora ana iku linuri samsi kedue cahayane sengenge ma samsu metane sengenge apa rutbatul ma'iyati pangkat bareng-bareng sinar matahari itu tidak satu pangkat dengan matahari. Perumpamaannya begitu. Bukan cuma sinarnya kok, mataharinya nggak ada, sinarnya ikut hilang. Hatta yuqala sehingga den ucapno inau sak temene Allah inau sak Allah iku akbar wa gede minhu tinimbang ghair bal rut batut tabiiyati balik urutan atau pangkat anut sinar itu ikut matahari. Adanya sinar itu karena adanya matahari. Kita itu hamba Allah, sehebat apapun raja sebesar apapun, presiden sebesar apapun, itu semuanya ciptaan Allah, dari Allah, ikut dengan Allah. Rutbatut tabaiyah semuanya, nggak ada yang ma'iyah bersama dengan kekuasaan, berbagi kekuasaan dengan Allah, nggak ada. Rutbatut ma'iyah itu nggak ada. Bahwa balik maknane Allah iku anu satawa iku akbaru paling agung min ayunala saking yen to den suprih apa sapa Allah bil hasikan panca indra. Allah itu lebih besar daripada perkara yang bisa diindra. Enggak mampu indra kita ini melihat Allah di dunia, enggak mampu. Ayu dari kau to nemu apa ayu droka to den temu apa jalaluhu kagungane Allah. Walaupun dipikirkan, diangan-angan, nggak bisa ini angan-angan kita, indera kita, akal kita itu menggambarkan keagungan Allah itu nggak mampu. Baru balik paling gede ayu droka yen to den temu apa jalaluhu agunge Allah. Ghairahu ing liyane Allah, bahkan keagungan Allah itu tidak dapat ditemukan di selain Allah. Gambarannya tidak dapat ditemukan di selain Allah, tidak mampu kan. Misalnya kalau matahari dia punya sinar cahaya matahari itu bisa dipantulkan bulan, cahayanya bulan itu dari matahari katanya begitu. Terus nanti orang bisa bikin lampu punya cahaya, senter punya cahaya misalnya. Ini namanya yudroka biwalihi. Sinar matahari itu cahayanya bisa ditemukan dengan yang lain. Bahkan katanya Cina itu bisa bikin matahari buatan, katanya itu. Berarti yudroku jalaluhu biwalihi, yudroku nuruhu nurus samsi biwalihi. Tapi kalau Allah tidak bisa digambarkan dengan yang lainnya atau diterima lainnya, perumpamakan yang lainnya nggak bisa. Baru balik
luwe agung paling agung min ayarifa yen to ngaweruhi ing Allah sapa liyane Allah. Selain Allah tidak ada yang mampu. Malaikat Jibril saja ketika Isra Mi'raj itu enggak mampu bertemu Allah, enggak mampu. Malaikat Jibril itu berhenti, malaikat Jibril itu di tempat yang malaikat Jibril enggak berani masuk, Nabi masuk. Malaikat Jibril saya enggak mampu. Kami kalau kata malaikat Jibril, kalau saya ikut masuk ya Rasulullah, nanti saya akan terbakar, akan mati terbakar, nggak mampu sampai sini saja, nggak bisa ikut. Kenapa Nabi kok mampu? Nabi kok boleh? Karena ya dengan izin Allah yang bukan makhluk dari cahaya. Kalau malaikat Jibril kan malaikat itu kan terbuat dari cahaya, itu saja nggak mampu. Tapi Nabi yang tidak diciptakan dari cahaya mampu karena Allah mengizinkan, dan keistimewaannya Nabi itu. Fa'ina umum kau saat temenik lalu layarifu orang ngawi al-Allah yang Allah bil hakat illa mau kejaba Allah. Tidak ada yang mampu mengetahui secara hakiki Allah kecuali Allah sendiri. Fa'ina makna ibadihi mongko sak temene maknane kaula-kaulane Allah iku ayarifu yen to ngawi ibad ana sak temene Allah, ana sak temene Allah iku yastahilu muhal minhum saking ibad apa ma'rifatu ngawri Allah al haqiqah tu kang bangsa hakiki. Mustahil hamba-hamba Allah itu mengetahui, mustahil. Ma'rifat hakiki itu mustahil. Wala ya'rifu lan orang ngawri dalika yang mengkono-mengkono hakikatullah bi kamaliklan sempurnane Allah illa nabiyun kejaba nabi au siddiqun utawa wali siddiq aman nabi ante nabi fayu abbaru mengko den tembungaken apa anu saking nabi fayaqulu monggo ngendika nabi la uhsi sanaan alaik anta kama asnaita ala nafsik. Nabi itu kan dikasih oleh Allah rahasia mengenal Allah. Itu saja ucapannya Nabi ketika memuji Allah, la uhsi sanaan alaik anta kama asnaita ala nafsik. Ala usira bakal ngitung ingsun sanaan yang pengaruh alaikan Tuhan anta ya Tuhan Allah iku kama asnaita kaya oleh muji Tuhan ala nafsika ing atas awak dhewe Tuhan. Ya Allah, engkau saya enggak mampu menghitung pujian untukmu. Kamu engkau ya Allah ya seperti engkau memuji dirimu sendiri. Nabi saja mengatakan itu, apalagi kita. Wa masiddiqu anamte wali siddiq fal ajum engkau apes sapa siddiq antarkil idroki saking nemokno kanggo nemokno. Iku idrakun nemokno. Kawali siddiq itu mereka mengenal Allah itu ketidakmampuan mengetahui Allah, itulah mengenal Allah. Ajzu an tarkil idrak. Kalau bagi wali itu ketidakmampuan untuk mengetahui hakikatnya Allah, itulah hakikat. Artinya kebingungan ya, kebingungan dari mengenal Allah, itulah kenal. Wali itu dalam wali siddiq ya, dalam rangka ketidaktahuan tapi tahu, ketidaktahuan keagungan Allah tapi tahu Allah agung, saking agungnya sampai tidak tahu. Idrakun intahawis rampung apa kalamuhu pengendikane Ghazali. Qala Ghazali Aslun wa alam. Asli.